Yén di Tabanan Calonarang nak mula montoan dogén kamalang. Di jumah ci menguiten ada tabuh ganjer tabuh. Sing. Di kénkén, terus. Yang biang orang tahu naik. Nah, iya, kéné. Iya. Camping. Camping, eh? Kéné, penyumbung. Jani Calonarang né tawang ci. Oke. Désa sing tau. Coba pikir, oh, bulan subuhné ngadongan pragina désa sing teka. Luas. Kénkén maksud Pak né? Luas kénkén aja. Ya luas kita kapra. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Scooby-Doo ya, Pak. Asal bu ada Calonarang yén suba kuluk liwat di kalangan berarti metaksu unen-unen. Wow. Ya. Nyangket. Kenapa nyangket, tawang ci? Pasti celuluk to ngéngék san. Woi, sing ada juluk ngéngék di rumah lengah. Ini nih yang di Tabanan ini nak mula Calonarang. Setiap purnama kapat dini kan ada Calonarang di Gongan Pala, coba pikir. Pidan, udah 1 tahun yang lalu cang mana? Calonarang nih. Rangda lepegan. Ané pikir cang sing tukang saluk rangda. Apa? Pin mané kénkén carané nyemuh rangda. Ujan pin mané. Udah rangda liun nih. Rangda liu nernak rangda liu. Kita apa yang rangda memanaan? Sing. Gini kan, Bo. Rangda liu. Tengok, eh, tengok, koné. Kapal rangda kan mererot di tembok, eh. Nak kal medagang di sekolah, swalayan. Kal ada. Nak bumi seni. Bumi seni, ya kan? Busan jangan cak itu di kamar mandi itu misi masker. Apa misi masker? Segitiga apa kantong dulu? Bunga di masker. Ini nih sing mungkin, eh. Gimana jasan? Man. Pas cang ngenceh ke kamar mandi ané beduur. Tawang ci, tenget kamar mandi. Enten. Cuma dini kan kamar mandi misi lipi kobra. Enten tuh, Teh. Lipi kobra, sing coba ci membayangkan tuh. Jangan ngenceh itu. Melaib, melaib, Teh. Aku melaib. Cang enceh itu mudiang melaib. Nyén, nyén enceh cang itu. Wah, mapalu lipi bisa. Ada ya? Lipi bawak sih. Oh, lipi bawak. Oh, hidup pancang keran. Sing ya. Sorry ya. Wah, tuh mayah pang konen. Mayah pang ini. Mayah pang. Tapi seken, éngkén maksud ini. Tapi seken gumi ini, gumi seni seken. Seni itu? Cang enceh di kamar mandi belakang santo. Oh. Kéné misi tanaman hias gitu. Dija tanaman hias? Di tembok itu kadang-kadang. Tusing tanaman hias, nak kamar mandi misi lumut to. Tanaman hias, itu melecehkan di gumin Tabanan sih kayaknya itu bongan wé. Ngapa masalahnya? Hah? Di bongan né nyén bani mapas bongan pala wé. Bongan pala né coy, senggol dong. Jangan bagus kéné bani. Adi ya? Peket cang bantang kéné. Aduh. Gini tumben nih, Bang. Yén ci ngayah dini nih to. Nak mula harus kuliner. Cang nyeririt nyang Jawa tengah. Adi ya bisa? Ngerecén toko. Sing ini yo. Yén biasa nih yén Calonarang nih ada melap kemo ngigel, ada melap kemo ngigel. Dini khusus bagian kerohanian. Kerang daan kok. Adi kerang daan. Kerang daan kan pesulit. Sing ini nak mula khusus mula yén daun-dauné komplek kerohanian. Yén dangin-dangin to komplek mabuk-mabukan. Yén bidan penabuh sing ditu ngoyong. Dija. Dini di bet-bet. Wah. Jani suba pindah. Bin di paling likan ngoyong. Oh, né mau petakut to. Yén bu né penitia. Tukang kéné san to. Apa? Tukang topéng tua sajan. Ci ten nepukin topéng tua sing matapel. Sing yén ia ngigel topéng tua sing perlu bang tapel. Jeneng ia suba jelék. Tusing jelék ané. Iya. Kurang bagus. Ngoyong awak selem gigi kan ngenah. Kau dong ngomong, dong ngomong, ngomong apa cak simpatang nepuk. Negak ya itu kadang cang sound system sama. Di jelema lengah, tapi yang aneh luar biasa. Dua mennya kalau Thomas negak apa ki? Hasil tuh? Channel tuh sampai nih. Channel eh? Cewek Bah Enol. Ada cem? Tuh. Ah, es kenyamnya itu loh. Nah, kan kenyam nih. Bikin nas goyang-goyangan. Cewek apa ada, Dok? Channel. Channel. Channel itu apa? Cewek Bah Enol. Iya, ini binsian. Nak kiap apa no? Cek nak kiap. Wéh, Gus, yén pules kiap nak mo. Kiap maksudnya ngorta yén pules kiap. Ini nih busan di belakang panggung saja gumi Calonarang ya. Ini kan. Ada jelema ngamah jelema. Hah? Serem apa? Serem. Ada jelema ngamah jelema. Di mana, Mang? Sing, sing. Baong nih. Sing. Apa nih? Ada nak cenik di ada ngecaplok tangkah bébék. Kok nak menyonyo tuh? Menyonyo tuh. Nak sing lucu tuh, Bli. Makane, nilai Calonarang nih jani harus undang liak. Apa kata Calonarang? Calonarang terdiri dari dua suku kata. Calon arang. Bos, serem nih. Oh. Nama pangadinya lu, Jat. Oke, ini yang mau orang calon arang. Calon arang. Calon pulung-pulung tuh. Sing kéto, ati. Makane ini impunan nyalon arang. Pasti ane dorong apa? Apa? Ya. Kaji bisa ngeliak. Bisa ngeliak. Bisa ngeliak. Sing ngajak kak main, sing ngedangi baju ini. Busan pada jantan tekoli, tekoli ditutup, ditutup, pecah nepung ngelawat. Nges gitu. Lawak. Sing mah tengah. Mih. Sing mah batis. Mih. Sing mah lima. Mih. Sing mah awak. Apa itu? Apa sing ada? Entah, sing jelema lengah nih, kaji. Jangan lihat kak lu, nah. Wah. Nak mi dadua kan ada. Itu dadua. Hah? Itu apa nih? Gamelan, gamelan. Angklung tadi, Bang. Hah? Cukup canggih nih. Yul. Hei. Hah? Wow. Nyambai kak nih. Oyong-oyong udah pas lewat kayak lilin darahnya. Hei, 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 oyong, oyong, oyong. Oh, mekudos. Ya. Mekudos apa tuh? Kok ada fit? Fit. Kasih mah gamelan sing kalah ngigal. Sing kalah ngigal. Iya, itu cucun kak lakonnya. Ngajak cucu, nih. Oh. Nyén. Parel. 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 Saya kan liwatan. Bu, sing. Itu lakonnya. Apa lan uling telun sing masuk nang ci lan? Cucun kau uling telun sing masuk. Uling telun nang ci sing masuk. Adi bisa sing masuk uling telun? Tuh bisa takonan Kak Yan, Yan. Makelo benyo sing masuk, uling telun benyo sing masuk. Bo tawang ajak gulu ke kecang. Oh, engké di Parel? Masaut yo. Engké yo. Santai kan Kak, aman, beres gitu ya. Aduh, bengal kéto di. Ibi ngenyanyian teko beneng ci gulu ne mulih. Apa alih? Sing ngelok dia makelo sing masuk. Hah? Kak, Kak, mengkap Kak, mengkap Kak, gulun cang teko kan Kak rin mengkap. Kemudian Kak mengkap ada sing masuk i Parel. Aisyah takon Kak. Engké. Tuh gulun ci teko mulih udang Kak udah sing mengkap ke kejang. Hah? Masaut ya. Engké. Apa nak Kak orang sing mati di sekolahan? Kak orang mati. Oh. Oh, mulih dija Parel to? Hah? Pentil nas nih. Eh, kemudian apa panjang? Hah? Nang Laden punya nangko apa? Ini. Nang ujan Calonarang dini. Eh? Pidan Kak ngayah dini rang nom ujan. Subuh majemuh. Subuh majemuh. Oh, jadi mungkin bulan itu sing tawang. Ya kan, jadi ini pokoknya sih mungkin ujan. Karena subuh ada nak nerang nih. Ah, masa? Boning tuni do nak nerang. Bo, ada ya, ane uli pacung to ngabut das, ngabut galang saja to. Ah, dah gugu to. Sing nyak mencak kan batara di dhuwur nih. Adi sing nyak mencak nih. Adi bisa? Ya lengar. To ada no. Ye. Coba ci sing nganggo sandal, ben pas setrum bungut ci cara bisanya. Setrum apa ngoten sana, sing nganggo sandal, wewe setrum apa ngoten iki. Ci setrum apa ngoten? Sing dadi mabungut-bungut ngajak anak tua. Ngoten menane. Sing dadi mabungut-bungut ngajak anak tua, yen ci ngajak anak tua alusan ora. Engken. Bungut. Betara Brahma dadi orang bungut. Ngawak-ngawak ci Betara orang ci bungut nemu kengket. Ci, jak ci dua ni generasi brengsek. Menci ya generasi, engken menecang. Sing dadi mecicing aja anak tua. Yen ci mecici ngajak anak tua, berarti ci sudah hidup al tako gulu ci. Nah, yen Kak dan bani ngajak nak cenik, ngajak cucu, berarti Kak kena alpaka cucu. Ujang banding-bandingin ci gitu. Jangan banding aja, Kak alpaka guru. Ujang neng Kak, ning nak karau ni mirip ni. Iya. Jero daun ini. Jangan karawan. Buset. Lain, yen ane jero ane gagas ges-ges to karawan. Sing keto. Urutan. Meh, persis kalau Iya. Ini, Pak Tua ini. Ini kulkas, kulkas dua pintu. Maksudnya? Ini tengah nih. Jen. Ini ningkang nih. Jen orang ci ningkang, ci meledak. Ningkang gigis, ningkang kalau mendekat. Tuh ada cewek relatif. Maksudnya? Relatif. Maksudnya? Yen ada cewek tuh kene negak agak ngang bedik. Tuh ada cewek relatif. Relatif ya. Rela untuk diintip. Ya gitu kan kemo, nek sing ndang kemo no. Siapa lagi ci kemau? Ngintip. Apa ngintip? Ki promo, Kak. Eh, aman, aman. Yen nak tua tuh sakti. Jani sing setia mah, oh, yang ben kejap bangko ya. Madak pangingat ki bangko. Adi bisa kena? Pangajak tua kan bondres kan lebih man sesari. Cici lamun lengah yen cuma sesari. Madon. Iya ngaya. Sing ngaya ada mai. Ngopin. Satak mah. Maksudnya satak? Tak ada apa. Sama sih. Sama sih. Sama sekali sih ada. Sang lah tuh. Yen jang dadi pergina sing hitungan. Oh, yang lima ngoto, peleng kak kenal nih. Udah, bak, bak, main kawang lima lekak nih. Yen jang dadi pergina sing nunas sesari. Nah. Kemudian jang nunas sesari jang bak umat. Berarti ci generasi bagus. Hah? En ngayah ci sing nunas sesari. Sing kemudian jang nunas sesari sing bagus. Omongan sesari jang sing. Tuh dan tumplir tuh dan sing kae nunas sesari. Eh, omongan sesari jang pun sing. Masa? Hah? Bilang-bilang ya, masa sing nunas sesari? Sing artinya sing jang omongan sesari, ane ngalih ngomong. Nya, sing lucu tuh, Po. Pasti sing lagi di bango. Balik. Bangsat. Oh, gak magaé di dinas. Dinasé? Nas Keling. Nah, yén ci jak juang magaé di apa, Dik? Iya. Kira-kira ci ngorta né. Bet lah, bo bangsat, dinas Keling, cang apa rencanané? Iya, bener. Kau tengah do bayar jengku. Nah, jadi sebenarnya sih, yén ci ngayah sekarang. Menjadi seorang pemimpin harus cerdas. Seorang pemimpin harus cerdas. Kalau kalau dodong hitung pemimpin, cang nak bawa alisan ke Ramadan. Oh. Ramadan mungkin. Potong-potong dek satu wae, gitu ya, cang. Engkén carané motong. Potong dia, men balik cang. Ini ciri, ini ciri. Ciri ya kan? Ciri ini. Calonarang sama taksu nih. Ini dewan cicing nih. Ini dewan cicing nih. Sekudek. Usan to pengingek itu di pakriran. Pakrir. Parkir. Jadi kéné nah. Engkén tuh. Enak situasi jani nih. Maksudnya? Luh, sing lah adi binsik nak luh. Nén biin ka tengah ngabong yo mi nah. Eh, pokoknya mi, nén kan, kayak zaman jalan pengoyoman gitu. Ngelah. Rai, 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 rai. Wah, pasti kerauhan deh. Adi rai, adi desa rai sing teka yang win. Yé, yang bisa di, kalau bisa desa rai, nah, kayak maksudnya ngene, ngene, ngene. Iki carané desa rai sing ada. Yé, tanggung jawab ya harus desa rai, nah, beli nanti desa rai mencetak. Aku kuburan gas kéné di desa rai. Amat soleh di lemah. Ini desa rai nih. Ah, ah, yang sing yang hari yang besar harus tanggalin desa rai. Jangan, jangan, Bu. Anu nah, nanti nah. Mama tinggal desa rai, di desa rai, jangan lagi. Halo, halo, halo. Ali, yang sebanyak dari desa rai itu. Konen, konen. Engkén, Kang Cahyo nih. Ini masa kuwi, Kak. Adi mah cici. Nah, kéngkén, nah, kéngkén, suba ramé semeton rahina beli. Pesu ini bolo. Tiga pesuang yang kak. Enak pesu kan mula di sisi. Yang di tengah sing dadi kak. Oh, tadi pesu di tengah. Ah, dong ngomong kéto, ih, jorok jijik. Jenang beli jijik, jijik. Nih. Sekencang setrum nih. Cuk. Ah, pesel ngelah prabot, cek ke pesel mesti setrum. Mi jelema bangsat nih. Yé, maksudnya kéngkén bom mi, mi jelema kéngkén maksud dia. Setrum, setrum, ngoli mo aja bungut itu. Akan sekenal nangis yang mi. Oh, ngontal kan terus mundur ning di sini penting. Engalan pesu lo. Ikan ke Betara. Ikan ke Betara? Betara tepuk. Betara tepuk. Betara tawang. Betara tawang. Betara rungu. Titiang takut kena munyi manis. Yén ba takut, pulas engko. Pulas engko. Kena munyi manis. Aku tresna. Mana wayah besok? Engkén ika desa acak sing nawang nih. Yén manuk Magending, magending, magending. Nah. Ayo, isi kapas. Bos tuyul dadiné kéné. Bo, bo, bo. Bin mani doné ajak mémé nah diolas. Udah gitu. Tuyul sajan, cang. Buung mémé cai modalin langsena abo cang. Loh. Mi ada sing ada apa? Tuyul sajan. Rai. Apa? Kéngkén, kéngkén, kéngkén sebagai luang, luang sebagai kami, Rai. Ah, luangan kan, Bau. Rai. Apa? Yang kepesel. Mau naik. Iya, banyak semangat kalau penonton ada mau tepuk tangan, Rai. Apa, Bin? Bin ngomong. Nggih, biar lah, yang sebanyak tepuk tangan penonton coba orang makanya malu penabuh, Rai, banyak makanya banyak bagus-bagus, besar. Aing tukang kendang asalnya gagal beli, eh. Maksud beli kéngkén. Hah? Maksud beli kéngkén? Nah, pengalaman pribadi dong. Udah cang nyinyian lantas yang bengkong ya. Nah, sing kéngkén coba-coba sing kéngkén. Udah ada ngoyong-ngoyong malu itu beli, angkat pasu. Oke. Pasu. Nah, saya tukang. Raresana. Déwa. Né bocah. Ulang, ulang. Si makesiab. Ngiring Pak Jen belum. Oh, misi makesiab. Bungkar, bungkar aja onyo nah, pang onyo tuyuh. Misi lang kejut. Si misi. Pulang kita. Oke. Ayah. Bungkar ngengit mula dia. Bungkar. Kada cang ngajaran langsek. Bunga, Cit. Ini mana? Lama, ini apa terus, terus? Ini Bang Mamat, mak mebah mu, jangan tenang, ya. Oh, do bos makelo ngoyong ditu, né empet-empet angkeang yoé. Eh, Rai, kita sing cara matimpus, akan nak nyida dinalo, apa pentutnya? Eh, yang matimpus to entutnya, atap pamalu dia. Atap entut, entut, atap. Atap entutnya, Bang. Pas kita Eh, kayangné orang di Madon, yén sing man pergi hubungan ke calon. Ba, atap, lihat, ibu nenek. Nah, kita mah atap entutnya. Nah, nah, nah. Jakarta bungut jadi Sumendro nih, ini. Sumendro. Ini kan, atap, atap, atap. Tuan jadi. Ini seken anak itu. Tawang kobané coklat-coklat tua lagi. Rai, kéngkén lamar bahasa lainnya, jegég, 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 Rai, Rai. Tak ya lah. Tak ya lah. Coba kalau kena lantas, tak kena. Tuh, calon nyai nah, pesuut Calonarangané. Yang kedang di sini. Ini kedang, kedang, kedang. Cek, cek. Cek, cek. Cek, cek, no. Cek. Apa? Cek, cek. Ni kok cenik? Eh, mik ci kok cenik? Cek. Hah? Mik ci cenik. Cek. Sing, coba ngomong, Ci. Nih, kan cenik mik ci ya. Kak, kak. Belum ya, Bu. Belum. Coba, coba. Yo, ayahé, picongé. Tidak beneran saya jegég. Bener, suba sing dini magambar kenapa, eh? Duwé nangko, yo. Bener, yo, teman nih, kali ini kos kita ningkang di tipe. Iya. Oh. Doné bedoan bagusan, doné ningkang kita beli senter nengok, pok. Tok gedang lilin di depan. Eh, dirimu udah tuh. Ibu. Ibu nih. Eh, jangan dipegang. Jangan ada sing megang, Ci. Weh, weh, nyonyok ngisi ya. Hah? Nyonyok yang ngisi ya. Nyonyok aja? Nah. Nyonyok apa, eh? Ini nyonyok. Yén yo merek nyonyokné tawang ci. Apa? Erickson. Apa tuh? Erickson. Enak diraba, isinya spon. Ngeluk-ngeluk Samsung. Samsung, eh? Sabuk jabusung. Ada ci kan main kebogan, ada. Oh, agak tak tidak ngabo nyonyok, mai. Jangan nih. Busan mah jemo nyonyok yang cuma manilang. Nyonyok apa hilang? Kan beles, ini kan ngigal malam nih. Beles nyonyok yang jemo yang di emperan rumah yang hilang nih. Ujang lila. Ini nyonyok yang lain. Sili nyonyok, eh. Sing nyonyok yang hilang. Oh, nyonyoknya hilang. Ada bisa hilang nyonyoknya ini? Sing awang. Sing kéngkén lari rawat, riwayat nih. Aduh. Sing ada si riwayat. Iya, kerja. Nyonyok yang jak akan beles jemo yang. Oh. Hilang. Hilang? Oh. Sing Alé-alén sing. Coba. Ijané ili. No, misi nyanyi kental-kental gimana? Masa kena-kena gimana? Angin, angin, Gus nih. Engkén, engkén, kerepak ke sana apa ini? Engkén riawat nyonyo ilang. Kenapa? Engkén riawat nyonyo ilang. Sing kan mana ilang kan sing misi riwayat, Bli. Terus sing, hah? Kalau yén model, kalau yén model-model néné, néné, anggap calon kurenan suba gagal hidup, eh. Beli demi ngomong bermasalah dengan mih, kok. Aja kéné ang memi, mati anak, mati anak itu kéné. Aduh, aduh, jangan dipegang. Diurut-urut aja dia biar kebut-kebut. Sing yén model-model cara iya to anggo calon kurenan di mati bermasalah meni. Tapi bermasalah. Uyang-uyangan asal ngomong luar gitu. Oh, yang apa masalah lagi bermasalah? Jelas, yén di Betara Hyang Guru. Ah, benar. Ada ketekan bapanta, raganta, ibunta. Luh, muani, leluhur, siwa guru. Yang jelas yang luh berarti kan luh di ibunta, oh, yang maksud kéngkén. Sing, sing, nyak, nyak, sing alé ibunta to. Kan kéngkén. Bencong to. Toto dijajak. Masa di samping misi kanopi. Tapi ada kelebihné yén nganten agak ya. Dija kelebihné? Pengeluaran agak sedikit. Pengeluaran sedikit. Adi bisa? Mén sing berarti meli soték sing. Beling sing nyak melahirkan sing susu aman. Wah. Bener juga nanti. Ini tak, ini tak, ini. Tunang, Cang. Ngecen. Ada tegang. Ih, jangan pegang, ah. Nggak ada pegang, ih, aku nggak ada. Sayang, maafin aku ya. Ih, malu nanti ada mertuaku di sini kan nggak enak. Yang mana mertuanya? Hah? Yang mana mertuanya? Weh, weh, weh. Yang mana mertuanya? Oh, apa? Mertuanya. Yang mana mertuanya? Oh, apa maksudnya? Citén buin ulet bijal. Sing. Itu apa cara urusan? Enggak, orang aku malu ditonton sama Ayang gimana? Nah, kemaluannya besar ya. Nah, kemaluannya besar. Beli, ben jebos, bosan calon arang. Élingang jero madon, jero madon, tunasin prasida biyuka nggih. Nah, udah sih kita. Melukat. Jangan sih melukat. Ya, karena ragu lah. Enggak ya, sayang ya, kita kan udah ini sih. Eh, jangan lagi gitu kamu. Kenapa kamu malu ada kakakmu, ada ibumu di sini? Kenapa? Cie, ada yang cinta jatuh. Jatuh cinta. Mana ibunya? Nggak ada ibunya. Wuh. Baru kan ketemu sama ibu. Kapan kamu mempertemukan aku sama calon mertuaku gitu? Kenapa, sayang? Ih, aku tuh lebih suka terang-terangan daripada gelap-gelapan toh. Aku juga lebih suka terang bulan. Dia jelema lengan terang bulan tuh martabak. Terang-terang apa? Ada yang digalang-galang, eh. Oh, aku suka remang-remang. Neked jam kuda kal jam nyuun kéné nih. Kok sakit kebet-kebet nas jangan nih. Eh, coba nyén ngorin gitu, nyén ngorin. Kan belum pengumuman, pengumuman di grup, eh. Jam 7 pragina sudah di lokasi. Boleh gitu. Désa sing teka. Oh, berarti encang ibi kan mara nempok masih ento balihoné, ternyata saya nggak ada konfirmasi, masih nggak, Cang? Saya kita tuh nyium udah lengah ada apa? Maksudnya? HP-nya lagi di kulkas, Jang. Anggo naik. Ya udah, orang nggak ada konfirmasi, ngapain kodo cang itu ngededek di pamflet, eh? Ini dedek, tadi. Kan gini dia. Berarti dia lelah. Oh, enggak kok. Iya, aku malu. Dari tadi aku baru masuk ngeliat dia, terus aku tuh grogi. Ratu, padahal tiang bangda jadi pink. Jiping, jiping. Eh, Mang, Mang Pépé. Komak lo. Apa sih, Li? gila nih, dia ngeliatin aku terus gitu. Udah kamera, kamera kalau gitu. Nah, Pak. Nyi, Pak, makelo. Makelo kéngkén? Udah. Aing lah, udah kéné. Udah kéné, Li. Ewa, ban majepit, Pak. Apa majepit? Ah, cici. Apa cici? Tebu madénéng. Apa tebu madénéng? Tebu tuh tadi sama orang-orang, nah. Tebu orang, Cia. Nah, rasa kan, kok. Mana rasanya onyang meninggal? Ci kenapa sih? Ci kenapa? Neked jam kuda kal nih. Nah. Tekon cang besi. Weh, kan malu. Kenapa? Nah, enjok, ah. Tengrunguan Kak Nas cang itu, ah. Neked jam kuda nih. Es jam ujang, mah. Jelék jenang cangé. Kayak jenang Ciliwung. Makasih ya, kok. Jadi kéné nah, ini kan artinya dalam rangka ulang tahun HUT Ida Betara Rangda. Yang keberapa? 17 tahun. Berarti happy birthday jadinya. Saya ada happy birthday, kamu jangan apa sih? Iya, iya, silakan. Rayanan ya, rayanan. Enggak. Itu mana? Kamu jangan ke mana-mana. Ke mana? Di sini jangan takut. Eh, aku udah divaksin kali, jangan salah, aku udah divaksin empat kali benar. Kamu jangan ke mana-mana. Empat kali mau vaksin. Empat udah benar nih. Yang empat kali. Pertama. Pertama Sinovac. Kedua. Ya, mic-nya gitu banget ya. Mana? Mana, mana pacarnya? Duh, duh. Eh, dibanding sama aku tuh ya, ya ampun. Duh, duh. Salah. Ih, masa ada gitu-gitu? Iya, alit, Li. Jangan takut sama dia, orang bawa vaksin empat kali. Pertama, Sinovac, kedua, Astrea. Astrea, Astra. Astra, ketiga booster, keempat rabies. Yang sing nu nyangklokin diputar, dijilat, dicelupin. Wow. Kamu mau nggak? Sini aku bisa kok. Jangan ke sana, ih. Dan yang ngeling, kenapa? Nyen. Kamu geli, ngapain geli? Belum aku apa-apain kamu. Udah, kamu menjauh gitu, Bos. Eh, sini nah, kamu jangan takut. Aduh, aduh, aduh. Kenapa? Aduh, aduh. Kenapa? Kéngkén, kéngkén. Aduh, basang saya sedot. Apa? Joget? Ya, mau ngibing? Kamu mau ngibing? Main, nah, oh. Ligo sini. Ayo. Nah, main lagi. Aceng kenang bantia lakar madaya ngalah somak nakalnya. Ngibing. Aduh, mic-nya kewas sekali, aku harus di sini aja gitu. Ya, karena itu dah, itu anu tuh. Nih, kewas aja. Enak nih. Katana, katana, sebab apindo ngajak rumah. Kamu ngalah, dia sih ngapa nih? Si kenyal cang ini, itu gede kok. Ini rekam masih nih. Tepak, iku kéné negak sesai kalau nih ya. Mang kéné nak kan nyak longé jero mangkungé. Nih, kéné tawang kai moni go. Wéh, jangan naik mah jujur ketek pasang kai antap deh pas kai ini. Ya. Maksud beli keket nih, si tadi orang nganteng-nganteng dia coba pikir. Awak padahal léklék negak diri. Sing apa nih mancung-mancung satu. Wow. Ya. Itu ini. Ngoyong-ngoyong ya. Ada joget kan Bang Ibeng ya. Dia dong rayu bego sing nyak kok. Main joget, joget, joget. Ah, geli. Ih, gila. Pokoknya jangan nih. Khusus Calonarang nih buduh-buduh. Ané sing lah gaé. Ci, ini cang sing. Cang karena sing enak ngajak madon, maka cang main. Nanti sing enak cegot di madon aé. Sing gitu, nanti kan aku kan istri ketiga. Buset. Aduh, Cuma malu. Ayo. Cuma malu. Né ada muput anginné. Nah, kan kita nih. Né ada ngolam. Wéh, wéh, Kak. Kéné saréné ban sing kéto. Yén wadih asané Kak idup, main lodang ke panggung tiba lakon. Itu berangkat nasi, Boy. Eh, adiné kan nasi. Kremasi. Payu kremasi, Kak. Ada niat mati. Kak, nu siteng nih. Nu siteng. Nu siteng. Ah, gasné gén Kak yang mati, ba. Dadong yang dot bareng mati. Sing milu, nah. Sing, Kak yang mati. Dadong yang bareng mati, buung dadong bareng mati, no. Kak mati, apa dan tanda masih nyak mentik-mentik kan, buung dadong bareng mati. Jadi ini mara sing setia kawan. Kenapa? Ci bapan ci ba mati. Ba mati. Cang bapan cang ba mati. Ba mati. Ya, mujang bapan sing bareng mati. Aja. Coba orang bapan ci mati nah. Pang nyak setia kawan, aku kan matimpal uling pidan, matimpal gitu. Pang bareng-bareng mati. Oh. Cang aja cing ngorto sangko. Sing dingeh, cang pang berat sing dingeh nih. Sing dingeh. Sing. Aduh. Bapan ci ba mati. Eh, bapan Kak ba mati. Kak, Kak. Bapan Kak ba mati. Eh, sing milu. Kak, bareng mati nak, pang ada ajak bapan cang. Sing kata jani nak kéné nak, eh. Ngejok. Jani ba, pan. Nah, ya kéné sejak amang tentang di sini. Itu joget, joget. Ini penabuh ingal, menep tadi, Pak. Itu apa yang ada? Ada. Yang kok es nih. Pengedem pertama sudah tidak ada lagi. Pemimpin pertama, yuk, kita ada pemimpin, yuk. Pemimpin pertama. Jeko, pemimpin pertama. Tuh, tuh, tuh. Aduh. Ah, aduh, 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 aduh. Sing nyimak pemimpin. Oke. Jani kéné nak apan suba. Apa adané peteng sing ada. Ada lantas. Cai kelawan pekak dini madan di Bongan Palo. Watu. Satuan, satuan di jone. Watu Gumiar. Watu Gumiar. Ngiring sekeluarga dané nyén. Adi dané Nini Carang Kemar. Nini Carang Kemar. Bener, Cang? Nini Carang Kemar. Kayak kenyang gue. Kenyang gue. Ah, bener gitu? Ah, sambil. Inggih, Ratu, Ratu sesuunan titiang. Durus, durus medal. Palungguh, ya, Ratu. Niki titiang sareng tiga sampun. Riwus panglaraken semadinira. Sayuwakti angob, angob titiang. Oh, muput gati nikanang bayu permana. Mijil. Durus, durus, Ratu, Ratu. Oh, muput gati nikanang permana. Iya, iya, matemahaken ngringsing gati nikanang sariran. Menawi dening Sang Hyang Candi Ngringsing, tinunggu dening Sang Hyang Anda Buana Kelan Wus. Matemahaken sigar belah gati nikanang akasa kelawan pertiwi. Matemahaken samudra gunung kola. Mijil. Dén, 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 malu nak dadua kan ada kuluk né jani kéngkén liun ngeliun kuluk. Ah, kum cerakan kumaka puresam. Inggih titiang. Cidané neri sapamijilan sira Diah Carang. Ring dija rara titiang. Niki nak seneng nama benjol lan. Durus, durus. Ia namit akena marwanten ikanang telenging semesana kang kaya sang ampusya. Ring dija rara titiang. Yén aliang di sema cara nyén. Alih. mangkane nah. Dipun tagih lumayan. Segera. Awet sarat sang semaya. Iya. Wah, kejahatan. Sing sah cai nyai nyidang ngajiang. Joh, tekan mémé mai kéniang ci mémé. Yén ba pedih kéné nyén tanggung jawab. Pebalih batu matan ci jak makejang sing tawang pebalih. Pebalih nanti ya nak ya pebalih ya. Bang peta sing tawang bang. Nah, begitu. Terus. Boya aja titiang minakadi. Mabenjol sareng Ida, wadah subakti anggén titiang, pangrasa manah anggén titiang ngiring sembahyang Ida. Yén kéto aturé dija alih sanget kenal miningah atur cai jani. Yén mangkané nah, awingking tut lampah sira ibu. Iya. Ah, kum cerakan, sisian, kum iku Iya. Ada né lantasan mémé ngesengin anaké buka nyai, cai, makejang. Nggih, tiang inggih napi puniki? Opan sira harep ibu tepi parayu anyiwi warunugrahan ira yang yang ira. Punika kae. Ritatkala lantasan Ida nyuwi maan panugrahan ring Ida Hyang Bhairawi. Sangkané Ida baktin palungguh Ratu. Nggih. Nah. Ana satnyanira Hyang Hyang Inggih. Nggih. Tapi punika. Uli kéngkén jepet pang mémé sida ngaturang satus-satus ratu. Yén palungguh cokor Ratu, nincapang minakadi nyian kawisésan, wénten persyarat kénten. Iya. Mangdané Ratu ngrereh wong raris akéhnyané satus-satus. Mah bener. Wah, ja, malih satus-satus. Kéngkén ban carané jani, pang maan ja raris satus-satus itu. Ada solusi. Ada.